kwthang! Bubagra ayuk kwthang! O hano ang le hano mwrwk ma thangya, yakar ma thangya. Chwng o ma khaikha, choba ma khaikha. O choba hinkhe chini sobcheye chini istihar, baki chini o Tipra hani Tiprasarok, je chini thangwi thangmani lamano chwngno sob somoi no omo hai khe khaijagwi tongmani karon no tini o choba ma khaikha. O choba hinkha chini ostitto rakhani bagwi choba. Tang himale first chini Mizoram bai Tripura ni, jara Tripura ni se thanai Mizoram o Reang ba Bru, brang je aro skam rok bai je tangya nanglaiya, brang tei waha Tripura ha o brang Kanchanpur o thangye bonobas khe tong jaga o. Tini jora o 1997 ni simi o, boro Tripura rajyo o je brang khaima pheno, je tongwi tongma brang no sornathi hinwi jaga o. Brang tini je sornathi wngwi tongphemo, sornathi wngwi tongphemo no abono central government bai state government brang kok salaiya, kok salaiya, brang ni bai resettlement rini hiya joto okay wngpai mono jaga o. Tini Mizo Convention tei Sorkha Moncho je brang chini Bru ni saka o ottachar kolongko khaimani bo panda o chwng tini bo choba ma khe aro ni simi o Kanchanpur o miyani thangnai o je Biswajit Debbarma bung keha fireman, fire service ni borok wngya tongwi bini duty ni paithakma pore o lama o bungno kasoya Sorkha Moncho bai Mizo Convention song attack khaiya bono soi tong bini dike bungya bwthai man karono, ei karono chini khapang khakla o khapang o muti kaiman bo panda o chwng bo tini choba ma kha. Ei karono aboni bo panda o je choba khaimani simi o je Sorkha Moncho bai Mizo Convention no daiti daiti CBI todonto khaiye bono bumbrung hisabe bono ugroponthi hisabe bono ghosona khe tong hinwi chwng sorkar bai bono janao, karon se chwng bo choba ma khaio. Hwnkhe tei khe chini je takhuk Biswajit Debbarma ni bihik tabo je bo bwsai tongmani thwi thangha ba, bono sorkar bahadur ba Mizo Convention phano wngkhe bono 50 lokho rang riye bini poribar no chakri riye bono wngkha de naio. Hakhe tei keha je Tripura o to danga sristi wngwi tongmo, bo danga sristi wngmano taratari central government bai state government taratari initiative laiye bono taratari solution khaini wngkho. Aboni karon se tini chwng bo choba ma khe o jaga jaga o jodi se bo choba no brang jodi se wngthok ya khe agami dino tei choba tornai chwng Tipra Motha ni ye Maharaj ni twi pang ye chwng tini bo choba ma khe. Amoni ek karon se chini ostitto rakkha khe ma panda o chwng choba ma khe o. Chwng chini mai khini se sayo, chini twi khini se sayo. Ek karon se mani Mizo Convention, obo Sorkha Moncho song mani beng wngthai. Tao je Reang no je sornathi tini bang to proper jaga naiya le. Bang to hathai hapung o se brang no twi ni hemo jaga o bang prai 22, 23 kilometer hakcha o se brang twi ni hemo jaga o. Mani bang khaini thai. Ei karone je Sorkha Moncho rok je Anupnath Sundima bro je sontrasbadi brang tma khe deha. Brang to 1931 o je Maharaja aro keha reserve snamwi tongmo jaga o 1941, 43 o jokhon snamwi pore o brang to Article 6 ni je motabek hwnkhe brang Mizo Convention song, Sorkha Moncho song rok Bharat borsoni nagorik se wngmaya kho. Nagorik wngmaya karon se tini akhiye brang je tini oboni protest khe tongkhe amoni sorkar bahadur naisdi. Chwng sudu chini mai thani sunaio, chini mai thani naimani se brang chwngno bodi khe building o. Naidi thangnai o chwng CAB ni chwng kasalai thangkhe obo chini takhuk Montrilal Kaipeng no bo brang bodi kheno buthai ha, Biswajit Debbarma no buthai bwlakha, bodi khe chwng buthai tongo paro chwng thangnai o mala chwng phio, a pore chwng bwkha bo dukho nao, chwng dukho nangnai karon no bo ma khe ha. Tei khe chwng je CAA NRC khe twiya brang jodi se Tripura rajyo ni brang jodi se soi soi brang tong khe, 184 bongso ni jodi se wng tong khe mani brang kasotai dorkar. Chwng to joto wansani birodhi ya le. Chini birodhi ba sudu ekmatro sorkar chwng lorai khe o. Chini ostitto rakkha no chwng ridi. Chwng abono se chwng sayo. Ek karon se chwng tini bo choba ma khe o. Aswk jora khe kok sayo no ani kok wng thonai ha. Hello viewers, this is Tipra Motha Amarpur. Chwng tini o forcefully tini chwng khakchangya phano tini chwng open protest rally ma khe ha. Mani karon khe chini Bru 1997 sio Tripura o thani norok koklai tongphai mo bai khiye tini central government, state government, Mizoram government and chini king. Borok je 16 January o central government chini ain pass khe ha je they must settle in Tripura. Hingkhe aboni bisingo tini o Nagorik Suraksha Moncho bai swkang rok, borok bono totally against wngwi chini Tripura o ma tini haiya borok borok twi sayo tini Infinix rok khe ma bo panda o. Borok aro o chini Biswajit Debbarma bung from duty ni bung bini nogo suti phaiman jora o bung on duty phung yama abono bung borok Nagorik Suraksha Moncho bai swkang borok forcefully bono on the spot, on the road borok hai no attack khe borok brutally murder khema panda o tini paida to thore na phaise. Hingkhe tini আমি আমার কাঞ্চনপুর নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ এবং মিজো এবং আমাদের প্রিয় ভাই বন্ধুরা ত্রিপুরার বাঙালি, আমি আপনাদেরকে একটা মেসেজ জানাতে চাই। বিগত 1940, 1931, 1971 মধ্যে আপনারা বাংলাদেশ থেকে যখন আপনারা দাঙ্গা সৃষ্টি হয়েছিল, তখন আপনারাও এক রিফিউজি হয়ে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য, আমাদের রাজার থেকে আপনারা আশ্রয় চাইছিলেন। তখন আমরা রাজা, আমরা ত্রিপুরাবাসীরা আপনাদেরকে এখানে কখনো আমরা এগেইনস্ট করিনি। আপনাদেরকে আমরা এখানে শান্তিভাবে সোয়ালা করে আজকে সম্মান দিয়ে আপনাদেরকে এখানে রাখতে দিচ্ছেন। যদি আমরা তখনও আমরা প্রতিবাদ করতাম যে আজকে আপনারা এখানে কোটিপতি হয়ে ইলিশ মাছ দিয়ে ভাত খেয়ে আপনারা এই এখন ত্রিপুরা রাজ্যে থাকতে পারবেনি। আমরা রিয়াং এখানে যে কাঞ্চনপুরে বসবাস করছেন বিগত 23 বছর ধরে, তারা কখনো রিফিউজি নয়, আপনারা জানিয়ে নেবেন। আমরা এখানের মানুষ। আপনাকে একটা মেসেজ দিতে চাই, আমরা তিপ্রাসা 5 বছরের আগে আমরা মহাভারত যুদ্ধতে হাজার হাজার লোক রক্ত দিছেন এই মাটির জন্য। 1939, 1940, 41 বিশ্বযুদ্ধ সময় আমরা তিপ্রাসা হাজার হাজার মানুষ রক্ত দিছেন। আমরা আজকের বাচ্চা নয়, আমরা স্মৃতি থেকে এই পৃথিবীতে আমরা আছি। যার ফলে আমরা যেখানে বসবাস করতে চাই, রিয়াংরা যেখানে আমরা বসবাস করতে পারে, বা তিপ্রাসা যে কোনো বিলীন ভারতের মধ্যে বা আমরা যেখানে চাই আমরা মানে সেটেলমেন্ট হইতে পারে। কারণ এটা আমরা জায়গা, আমরা কেউ বাধা করতে পারতো না। যদি আমাদের আজকে মেইন ডিমান্ড উদ্দেশ্য হইলো আমাদের বিশ্বজিৎ দেববর্মাকে কম্পেনসেশন 50 লক্ষ দিতে হবে সরকার, প্লাস তার মিসেসকে সরকারিভাবে চাকরি দিতে হবে। না হলে আমরার শরীরেও রক্ত আছে, আমরাও আন্দোলন করতে জানি, আমরাও ইনফিনিট স্ট্রাইক করতে জানি। We are not going to remain silent. Mizora, আপনারা মনে রাখবেন, you should remember, today you have your statehood. We always consider you as our brothers and sisters. You have the money power, you have your state, you have your manpower. But this does not mean you should underestimate any other tribe. This is what you have learned from the Christian Bible. Don't think that we are minority, that means you have to take an opportunity and you have to torture us. We are demanding Anup Nath and Jairen Sema Pacho, you must be arrested. You must be arrested. We are not going to remain silent spectator. Don't think that we do not know how to respond. These many days we have been silenced. That means we do not know to respond. Don't think in that way. We have blood. Remember, this is our state. Wherever we like, we can settle. We are appealing to the state government and the central government. Please, Bharat Sarkar, Amit Shah ji or Pradhan Mantri, please, they consider us as your citizen. They have been here for 23 years. They have been suffering. Please take the action immediately and make the settlement as per your identification of the place. This is namaste. Thank you. Jotono hambai.